Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar dinor kissú kimoti mocuwara. Hálote takaza gorí de, endilla kissú cekayot añí onorar fúañti así, Alfatettún Usama Ibrahim. Aijjar foila hotá óilde, ulamaye su, yáni hóraf alem ulama ókkol. Fottí ek zamanat, zamanar Feraunor fúañti kissú alem ulama ókkol nainsafi ar zulumor sáñt dil. Feraunor zulumore jayez karar di manúcor uore zulumore am gorí felel. Hár alem hókor uore tákibo, hotá yián sóiyi noó. Zendilla Musa alaihissalamor hílaf boddua goijjíl de Bolam bin Baura, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zamanar mazé Abu Jahel, íte dhoóñr uggúa zanoinna accíl. Tar babujudiyo hókor hílaf tíyel. Yiánor mazé koumollái dhoóñr ekkán sobok asé. Añárar bútore zará alemor lebas dóijje, hár hámica tará hókor sáñt dibo en honó hotá noó. Hár zanoinna hókor sáñt dóinna noó. Yiánollái añárattún Allataalaye diyé de demakore sóhi estemal gorí, gom hóraf forok gorí basí loibar zimmadari añárar uore. Ekkán kimoti hotá, jahel dustóttu bare zanoinna ducmon beci bála. Jahel dustóye nozaní nizor ar fura koumor ze nuksannán goríbo, zanoinna ducmone goríbo de yáttu bare beci bári óibo. Jehalot honódin manúcore najat di nofaré, no nizor, no koumor. Ótollai jehalotor sordarir tole no honó koum aij foijjonto azadi faiyé, no azadi faibo, no acá gorá zar, no acá gorá zaibo. Jahel sordar hoddé íbattún malumat, zana fúna hom táke de ótolla koumor dorod zane de íbattú bare hom táke, ar ze manúcottún koumor dorod no táke, manúc íba koum íbar bálai saibo hoddé yián honódin biccác gorá no za. Fúañti fúañti jahel hoddé íbattún honó koumor mustakbal basaibálla buli road map no táke. Ítara no road map or babote buzé, no road map banaibór fikir taráttu táke. Endilla sordarin aksar woktor mazé fura koumor interest or age nizor faidare mukaddom raké. Zaga yiánor mazé fura koumollái dhoóñr ekkán sobok asé. Fura koumor faida óibo de zanoinna manúc añáttu bare kabel óiye de óile íba añár ducmon óileyo basí loibor takot yián añár bútore ana foribó. Zetodin foijjonto mezaj yián añára toiyar gorí no fari, fura koumor mustakbal cúndor óibo hoddé jinis yián báfon odda golot. Arekkán dami hotá, beci mochúr ar makul ekkán bosón asé. Kuñuror les suwa foçot bóille uzu no. Hotá yiánor maáni óilde, ze kuñuror les hámica behá, íba suwa foçot bórileyo hotún uzu tákibo de, kúlile abar behá ói zaibogói. Yiánottún fura koumore yián buzáibolla saidde, zattún koum loi goddari gorí agelóti adot boni giyégói, íte mouka no fadde ótolla koum loi arekbar goddari no gorédde. Mouka faile thík nizor asól ceáráre dahái dibo. Ótollai Islam dormot ekbar misá hotá hoiyé de yián sobut faiyé de óile manúc íbar gobá kobul gorá no za. Yiánor wajá óilde, ze ekbar misá hotá hoi faijjé, íbattún aró házar bar misá hotá hoibár emkanat asé de ótolla íbar gobá córiyotor mazé kobul gorá no za. Ótollai dhak foijja honó lidar zetarár hátor mazé koumor rokto miyaiya asé, únoré moóntu dite házar bar báfon sa. Koumor mustakbal loi hakiki báfoiya óiye de óile añárattú endilla manúcottún dure tákon sa, itarár miçá hotáre biccác no zon sa. RCPR loi soledde hádesa yián lamba wokto óite kemfor bútore soli aiyér de hádesa. Ítarar hélaf honikka abas tuille de óile hámica abas íba nifai dibolla kucíc goijjé. Yiánor zulum háiye de sirif Muhammadullah bái ekzon noó, bolke añí nize yó aró cóto cóto Ruáingar bahádur juan ókkol eçé cámil asé. E zulum iínor cíkar ódde aij foijjonto bout báiyain asé. Ekkán afsúsor hotá, bicí mozbutor sáñte buniyad dhála giyé de, kemfor bútore soledde eskúlor ekzam bord báñgi dibolla kessú RCPR or uoror tobkar báiyainde fisari foijjé, ziyán koum loiyére sórasór gaddarir sobut. Yián zodi koumor sámne waki ói táikke dóile, koumolla bóli bicí afsús ar bicí aiyédde mustakbal añdár óibar alamot. Koumoré bicí añdárir torof loizaibár alamot. Itarar hílaf honó abas uiththé dé óile, yáto itaráttu bare honó manúic muúmikká torki goijjé dé óile, taráre muúmikká zaito nodibár cóitani demak ibá zetódin fori nózagói, kemfór mazé fottí ekzonor zan ar izzot hótarar mazé. Afsúsor arekkán hotá óilde, kemfór bútore intarnecenal yáto Bangladecór honó midiya gólto nodon. Yián sórasór insaniyoti ar Ruáingga koum loi soli accíl dé 70 bosóror zulúmottú alok zulúm noó. Yián ekkán koumoré añdáror mazé zulúm goríbar noiya torika, ziyán Bormát accíl, yián kemfór mazé húbohú jari asé. Eçé becá-becí zulúm ókkol solér. Íinor fottí ekkán nam dóri dóile goni kul gorá nozaibóu. Éçe yar bútottún diyán zulúmor hotá aññí aijja tulí dóri. Manúic ókkol dhoilla bodhoilla zulúmot asé dé íin midiyar mazé nuaiyér. Biyaram óile garí loi zaibar hók yían uddá Ruáingga koume noraké. Bangladecór kessú gúckor hóraf cókti ókkolé thiañ don sára zoruri woktór mazé Ruáinggar zan hótarat foillé uddá kemfór mazé garí gólto nodé. Ziyán fura insaniyotor hílaf. Arekkán, fottí ek kemot gólibar age cóñço cóñço bazaror gaththíttu uddá hásil tular ze torika aij foijjonto jari raikké, yián Ruáingga koumor uore sórasór zulúm. Iínor hílaf añára beggúnottún abas uçón sa. Juan ókkol, aijja zodi añára nefízar goi dóile, aiyédde háilla añárar nosól borbadir torof háñçibóu. E koumor mustakbal tuáñrar átor mazé, tuáñrattún ehón koumoré andáror torof théli dibar ar foóror torof théli dibar hók duniyat rakó. Tuáñr ektiyar, tuñí honnán goríba, honnán basiba. Nizor dhoororé kobor di, muúmikká kodom baçái, e koumor mustakbalolla abas tulí, fúañti fúañti moidan ar muacarati zindigiré behétor banaibar kucíc gorí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. ارکان ہمارے مظلوم قوموں کی وطن ہے، ہم سب ارکان کے لیے جان دے دوں گا انشاءاللہ۔ ارکان کی جوانوں، تیار ہو جاؤ، اپنی وطن کے لیے کافروں سے مقابلہ کرنے کے لیے آ جاؤ۔